las voces de una mujer de la tropa que todo el mundo conoce. ¿Quién vive? Gente de Villa. ¡Adelante! Ese pelado es Antonio Zeta, el coronel. El coronel Zeta. Si tenía 600 hombres, ¿qué pasaría? Y en el pueblo de Conejo, por una calle muy quieta, viene triste y derrotado el valiente Antonio Zeta. ¿Qué ojos lleva ese hombre? ¿Cómo podremos tener paz? Ni siquiera buscarla con tanta furia. Ponte el cuartel. Haga la vuelta. Oiga, ¿de dónde vienen? Venimos del Sabino. Nomás sobramos estos. La bandera tricolor. Álvaro, sube a la palma. Y nomás, mi coronel, comanda por aquí la revolución. Sí, pues. ¿Dónde va? Busco al coronel Zúñiga. ¿Y usted quién es? Antonio Zeta. Avísale. ¿Usted es el coronel Antonio Zeta? Sí, pues. Pase, mi coronel. Sí, pues. ¿Con qué ese es el tan mentado coronel Zeta y sus panteras del norte? Mi coronel. Lo estuve esperando en el Sabino, mi coronel. No me diga. Iba aquí sin saberlo. Y esto es lo que me quedó. Porque tuve que atacar esperándolo, mi coronel. Se me murió la gente. Las mujeres, los niños. Mendoza fue deshecho en la emboscada. Pero usted, mi coronel, ¿por qué no me fue a dar auxilio? Pues para que no me pasara lo que a Mendoza. Ajá. ¿Y qué vamos a hacer con las órdenes de mi general Villa? Ya le digo. Supe lo de Mendoza y si le sirve saberlo, me estaba preparando para el ataque a San Blas. ¿Y atacó? Pues no hay parque. Tengo poca gente. Tiene poca madre. Si le respondo, nos matamos todos. Pero mi vida es de la revolución. Usted no es soldado para la revolución. Mi capitán, arréstenlo. Usted dirá, jefe. Ah, no voy a convertir esta lucha en pleito de comadres. Mi deber como militar... ¿Qué orden, mi coronel? Desármenlo y llévenselo, mi capitán. Veremos. Veremos qué opina de esto, don Venustiano Carranza, el primer jefe. ¡Mi mayor! Mire que se cure los heridos. Busque acomodo a la gente. Vamos viendo el arsenal, mi mayor. ¿Y con qué ojos, divina tuerta? Si no hay parque. No quiero mujeres en el cuartel. ¡Y primero! ¡Cumpla el orden!
¡Esas viejas mitoteras! ¡A la coche! ¡Lencho! ¡Remigio Pascual! ¡Negro! ¡Daniel me las contó en Chivas! ¡Las de allá arriba también! ¿Dónde llevaste eso, Greñungo? Otra vez de nuevo, coronel. ¡Hijo viejas, menso! ¡Yo soy soldado! ¡Y del Estado lo yo! ¡Ándele con mi dirigente! ¡Está bien, pero qué bonito! ¡Ándele! Ahora sí que se traigo noticias nuevas. Está por llegar un coronel Antonio Zeta, que es el mero diablo, que es que peleó en Chihuahua y en el Paredón, y sabe a lo que viene acá, a arrestar a Zúñiga, por órdenes de Villa. ¿Por órdenes de Villa? Eso no lo dijo. Que sí lo dije, pero usted no hace aprecio. ¡Ábranse, hijos del aire! ¡Y aquí viene su huracán! Ya sé. Tu cañonazo. Eso. Y aquí me pone una botella de coñac. Del caro Don Lupe. Aquí la quiero cerradita. ¿Fiado? Pues de cuál otro. ¡Ah, no! Échesela, Don Lupe, y a mí me cobra. Esta también es de oro, y la mujer es de Méndez. ¿O no, Chihuahua? Si tú lo dices, pues que no. No se me calienten, que después se enfrían. ¡Esas, mis gemidores! Aquí hay oro que nos sirve para comprar a la cucaracha. Cóbrate de esto. También es de oro. Ah, pero me das el vuelto. Guárdatela. Pa' que te quite el hereje o pa' que te cuide. Pa' que me cuide. Se la quité a un federal muerto. Si el que era tan santurrón se lo llevó a patas de catre, ¿pa' qué rayos me puede servir a mí? Pues yo no comercio con cosas sagradas. Mejor te la fino. ¡Trompeta! ¡Sí, jefe! ¡Ordene, jefe! Aquí te dejo la botella y le montas guardia. A ver qué tan garganta es el tan mentado Zeta. ¿Está bueno, jefe? ¿Quién te invita ahora a las copas, cucaracha? Así pagas los buenos ratos. Te los voy a pagar, Jacobo. Más para no volverte a ver. ¿Ah? El coronelito nuevo tiene preso a Zúñiga y anda averiguando cosas. ¿Y? Y para ahora ya se dio cuenta que en el arsenal no hay parque. ¿Y yo qué? ¿Y tú qué? Pues lo más que con este parque ya no vas a traficar. ¿O qué tendrás tiempo? ¿Qué traes? ¿De qué hablas? Mira, no te hagas tarugo. Tú y los otros mendigos tienen enterrado ese parque en el mismo arsenal. Tú ibas a venderlo esta noche a los pelones, ¿no? Pero no tiembles, Jacobo. Y mejor te pintas, que ya me estás dando asco. ¡Píntate! Méndez, quiero platicar contigo. Acompáñame. Usted dijo verdad, mi coronel. El parque está aquí, pero nadie nos va a decir dónde. A lo mejor estamos parados sobre él. ¿Qué pasó con Zúñiga y los otros? Esos tres saben lo que va a pasar y me abren la boca. Me los atornillé de puro balde. ¿La tropa? Poca tropa y echada a perder. Y el pueblo cansado de aguantarla. ¿La mujer? Ah, pues ahora sí que, como se dice vulgarmente, rodadora. Por eso le dicen la cucaracha. No encuentro la relación. Pues sí. ¿Qué no sabe que las cucarachas nunca se conforman con un solo macho? Ellas ven cómo le hacen, pero le quitan el suyo a las demás. ¿Y ahora qué, mi coronel? Cumplir las órdenes de Villa. ¿Y si no parece el parque? Cumplir las órdenes de Villa. Al momento se paró corriendo y fue luego a dar cuenta su padre. Ay, el hombre del cual yo te digo, quiere ayuda y tú tienes que darle. Dile a ese hombre que pase pa' dentro. ¡Que pase, si es hombre, que pase! Sus traiciones quiero conocer. Es preciso de saber su nombre. Si tú lo amas, yo lo ayudaré. Oye, cucaracha, ¿y por qué le cuidas el asiento de esa botella? Cada quien cuide el asiento que le conviene. ¿Dónde anda tu mujer? ¿Para quién será ese coñac tan virgencito? ¡Ah, qué viejo anda de noticias! Pues para el fulano de la fulana, con toda solemnidad. ¿Que no ve que hasta la trompeta está haciendo guardia?
El fulano es tu padre, y la fulana es tu madre, y la trompeta tu madrina. ¿Por qué clase de jija habrá nacido con tamaños parientes? Oiga, jefe, yo creo que el fulano ese ya no viene. Con suerte no le has entrado. ¿Y a qué horas dije en su lugar descanse, oiga? ¿Toque de reunión? Ah, hijo, ¿para qué será el fulano de reunión? Pues no le hace al trago. ¿No? No es que yo sea aquí el más hombre, ni quiero serlo. Pero ahora me toca mandar, porque me mandaron a eso. Para ganar esta revolución, hay que morirse. Vámonos, pues, muriendo a prisa, para que los que queden puedan regresar a su tierra a trabajarla en paz. Que no esté ociosa. Esto quiero que lo entiendan bien y pronto, para que todos busquemos la misma cosa y de la misma manera. Trinidad, tráete a Zúñiga. Melesio López, Jacobo Méndez, un paso al frente. Ricardo Zúñiga, Melesio López y Jacobo Méndez serán pasados por las armas ahora mismo, por traidores. Mi teniente, encárguese. Síganme. Mi coronel, déjeme explicarle. Yo no sé dónde está el parque. ¿Ya le había dicho, mi coronel? Déjeme explicarle. ¡Venga, ¡Mi coronel! ¡No me fusile, por favor! ¡Déjeme explicarle! ¡No, coronel! ¿Será que no agarro su idea, mi coronel? ¿O será que ya le gustan las derrotas? Sí, señor. Porque por aquí nomás no entramos. Por acá nomás no entramos y por allá nomás no. Ni tenemos parque, ni tenemos gente y en Sablá sobra todo eso. Ahora que si la cosa es de morirse, así sí es fácil. En eso está usted en lo cierto, mi mayor. Mañana nos vamos sobre San Blas porque la cosa es de morirse. De morirse de risa, digo yo. ¿Con qué parque? Dije que no quería mujeres en el cuartel. Por lo pronto, si no tenemos soldados, hay gente en el pueblo. Al que pueda cargar un rifle, me lo acuartela. ¡Yo no he hecho nada! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Coronel! ¡Coronel, estoy hablando! ¿Por qué no me fusila a mí también? Porque no estoy seguro. ¿De que sea culpable? De que sea mujer. No me diga. Yo no fusilo mujeres. Coronel, ahí sí lo tengo ya, mi coronel. Creo que fue lo mejorcito que le pude comprar. ¿Lo compraste? Bueno, digo, les di su valecito para cuando ganemos la revolución. Valecito. Y si no fusila mujeres, ¿entonces qué hace con ellas? Les dirá discursos como a los soldados. Ya ve usted que el coronel sabe decir cosas. ¿O será que eso sí sabe? Porque estos trotes no está hecho. Aquí abajo la revolución no es nomás morirse, ni es para ir a rascar la tierra que está ociosa. La revolución es pelear y cobrarse el pleito, los avances y el trago. Y lo más sabroso. Seguro. Tenga su morirse y tenga su fierro ocioso. ¿Qué vas a ver la juanada de discursos y mentiras? Si por un mezcal cogen el rifle y matan al que se ponga enfrente, sea federal o quien sea. Porque el que no mata, se muere. O lo que es peor, ni come. Y a ver a qué mula le hablo, porque las dos están muy ocupadas. Mire, cucaracha. Yo vine aquí a pelear. Para eso vine. Y usted está aquí, pues para lo que está. Adentro, jefe. Yo creo que al coronel no le gusta usted para lo que está. También, ¿para qué se viste así? ¿Para qué le robó los tiliches al gringo aquel? Hubiera seguido de vieja. Perdonado, mi coronel. Tocante al cura quiere que se lo traiga. Ya lo hemos hecho desatinar mucho y no creo que seamos santos de su devoción. Y a lo mejor no sabe nada de ese parque que dice usted. Yo me encargo del cura. Si alguien me busca, estoy en la iglesia. Vaya a tragar agua bendita. Y no se bebe mi botella. Compré del caro para convidarlo. ¡Pero ahora trague de la que no se vende!
Está persinado el mendigo. Ni por dónde agarrarlo. ¡Y no se bebe mi botella! ¡Señor, no se lo lleve! ¡No se ligue, madre! Ya, sosiéguese, señora. Si el muchacho ya tiene edad para morirse. ¡No, señor! Señor coronel, me niego a respetar sus órdenes y toda esta violencia. Nunca he disparado un rifle y no voy a hacerlo ahora. En su batalla yo sería una víctima inútil. Estoy con la revolución, pero no para matar. Si usted me permite con mi trabajo, yo puedo serle más útil. Ahora permítame que le explique. ¿Pero cómo? ¡Si son unos niños! ¡Coronel! ¡Ay! ¡Ay! Coronel, mi esposo, don Gabriel Puente. Hay un error. Es el maestro. Se lo han llevado al cuartel con todos los demás. Pregunte en el pueblo. Es el maestro. Los niños, le enseña a los niños. No puede ir a matar. Se están llevando a todos los hombres. Ya tienen muchos. Don Gabriel, ¿para qué lo quiere? Sería inútil. Él puede ayudar a la revolución de otra manera. Estoy hablando. ¿Para qué quiere su maldita revolución a don Gabriel? ¿A dónde va? ¿Qué le va a pedir a Dios? ¡Hipócrita! Tú eres Antonio Zeta. Ya sé a lo que vienes. No sé nada del parque. Te vas a llevar a todos los hombres a San Blas, ¿no es así? Los necesitas a todos. Sí, pues. Déjeme pasar. Mi esposo se lo han traído al cuartel. Por favor, déjeme pasar. Váyase usted a su casa, señora. Muchachos, Santa Cucaracha le hace el milagro para que no vaya a pedir solo a los curas, solo por ver si como ronca duerme. Ahí tiene con qué escupirle a San Blas, coronelito. Ey, la cosa era de morirse. ¿Cuánta ese lumbradas? Priéndale, ¿qué esperan? Nos van a ver a Taimao. ¿Para qué estás haciendo lumbres?
¡Apaguen esas lumbradas! ¡No las apaguen! ¿Qué quieres, que nos muéramos más a prisa? Pues ser eso, mi capitán, este me va a perdonar, pero son órdenes de mi coronel Zeta. ¿Y dónde está tu coronel? Pues ¿dónde ha de estar? ¿Pues dónde? Caray, lo peor es tener que obedecer a un loco. Riéndale, pues. Salimos disque a tomar San Blas, donde se muere. Sí, nomás porque no se les hinchó la gana, no acabaron de fregarnos. Ya se sabía que era una locura tomar San Blas. Pero ahora, ¿quién lo entiende? Mandar al usar este mugrero, como para que nos vean mejor. Y yo digo, Señor, regrésame a mi pueblo. No seas mala gente. Fuera bueno, pero uno está aquí para aguantar. ¿Han visto a don Gabriel? Don José, ¿ha visto a don Gabriel? Buena alzada tiene la prieta. Y ha de andar con frío. Pues arrímatele, porque al güey es seguro, se le echaron. Entonces, Felipe, tú te enfrías al Zeta, pero madrúgale porque es muy duro de pelar. Llévate al meco, por si acaso ese indio se te pone perro. No, siempre no. Antes vete por el Ventura. No vaya a ser que él no esté de acuerdo. ¿No han visto la trompeta? Aguántate, chata. Aguántate. Ya me lo te alivias. Y ya verás. También, ¿para qué la trajo estando ella con su apuro? Es soldadera. Tiene que jalar parejo a donde vaya su hombre. Por eso no es como las demás mujeres. Ella es nueva, mi jefa. No sabe. Recién ande la bola, pero se va a aguantar. Bueno, ya me voy. Me mandaron a ojear. Nomás voy a echar una ojeada y vuelvo, mi jefa. Si Dios quiere. Ojalá sea machito. ¿Para qué? Mejor será que se muera. Ya, ¿qué te importa? Ni que fuera tuyo. Miren lo que acaban. Si bien les va, se mueren peleando en una bola como esta sin saber quién los mata. O si no, se hacen viejos mordiendo su miseria. ¿Qué le va a dar la vida al hijo de un soldado? ¡Jefe, jefe! Estaba usted cierta. La cosa es de un momento a otro. Yo creo que antes, porque hay mucho ruido en el cerro. Qué apachurados están, mira. Mira, trompeta. Consíguete todo el chinguere que puedas y lo que sobre de hierba, pero le urges. Sí, mi jefe. Ya cállense, hociconas. En vez de estar arrinconadas comiendo murria, párense a animar a sus hombres. Ahorita ni se animan, aunque nos vieran en cueros. No, les voy a meter el sol en las venas a esos agachones y negra la que se quede. ¿Dónde vas? Vente a calentar friolentos, tú que tienes buena hornilla. ¡Gabriel! ¡Viejo! ¡Viejo! No es don Gabriel. Gabriel no, pero si usted quiere le hago un campito, ándele. ¿Por qué tiene la cobija de mi marido? ¿Esta? ¿Un legado? Es de mi esposo. ¿Un catrín de ojos medios dormidos? Sí. Pues ya ni le hace falta, güerita. Allá se quedó muy quieto en el llano mirando para el cielo. Y por mucho tiempo. ¡No! ¡No! ¿Cómo de no, si tiene la cabeza reventada de un plomazo? ¡Ay, Dios mío! ¡Dios mío! Ya, sosiégate, no estés arrugándonos con tus chillidos. Aquí la que pierde un hombre se busca otro a quien ayudar.
Y mejor lo encuentras luego, para que sirvas de algo. La prove. La bola es la bola y no va a cambiar porque se le murió su arrimo. Pues eso sí. ¡Jefe! ¡Ya llegó la furia, jefe! Repárteles a todos. Nosotros nos esparramamos entre la gente. Y cuando empiecen los plomazos, tú alzas bien ese trapo que se vea. Que para eso sirvan esas lumbradas. Yo creo que el Zeta está loco. Así es la cosa. Pues no es así la cosa. Y respondo que aquí no se hará el mugrero que sí ha estado palabreando. El Zeta no nos engañó. Y vamos a jugarles muy derecho. Ya si se pone rejego, yo me hago cargo de él. Pero aquí no se hace esa mugrada. Si usted lo dice, compadre. Hicimos de cuenta que fuimos basura. Llegó un remolino y nos ha levantado. Y al mismo tiempo de andar en la... Que te van a hacer bonita, que hasta a mí me controlé. Este se nombraba Demetrio Luna. Era de allá lejos. Ahora, pelao, ven a darme una manita que ya no aguanto el espinazo. ¿Cómo han dado lata estos mulas muertos? Bueno, digo yo. ¿Y qué nos iré a enterrar mañana? Porque según se ve... ¡Cállese! ¡Hola, mis opilotes! ¡Aquí hay lumbre! Sí, porque tomo tequila. Mañana tomo jerez. ¡Mi coronel! ¡Mi coronel! Ahí vienen, mi coronel. Ahí vienen como si los llamaran con campanas. Si para eso eran las lumbradas, pues ya estuvo. Estamos bien rodeados de federales. Y la tal cucaracha ya echó a perder a la gente. Andan todos borrachos y enyerbados. La verdad, no sé cómo le baste hacer aquí, mi coronel. Regrese a su puesto, Trinidad. Y que Dios nos ayude. Está bien, mi coronel. Coronel Zeta, hemos hecho razón de ya no seguir en sus derrotas. Con esas lumbradas vamos a hacer un blanco muy fácil y la gente ya no tiene ánimo de seguir peleando. Abandonaremos el campo en cuanto ataque el enemigo. Sin olvidar su merecimiento, coronel, respondo de lo que usted me responda. Llegó tarde, capitán. La gente ya está lista para pelear. Óigalos. Pa' morderte la orejita. Usted no es de los que rinden plazas, capitán Ventura. Es de los que las toman o se mueren peleando. Pero con esas malditas lumbradas, coronel. Yo lo necesito, capitán. Ayúdeme. Pronto sabrá para qué nos vamos a morir aquí. Dígame qué piensa. Yo me digo entre mí, coronel. El Zeta es derecho. Y es soldado. Y no hace morir a su gente sin razón. Disponga de mi persona, coronel. Venga, mi capitán. ¡Ya vienen los federales! ¿Dónde anda el coronel Zeta? Glorifica mi alma, señor. ¿Y todavía no nace? No. Ya no nació. ¿Por qué? Se vendrán en cerro de puros federales. ¡Miren más hormigas! ¡Ay, Dios! ¡Ya no nació! ¡Ya no nació! ¡Coronel! ¡Ya no te apures! Thank you.
cancelado. Hay mucho que hacer. ¿Qué horas son, capitán? Estamos entrando a San Blas. En estos momentos estamos tomando San Blas, muchachito. El general Francisco Villa está entrando a San Blas. Para eso nos moríamos aquí, mi capitán. ¡Tiempo! ¡Tiempo! ¡Que nos mataran mientras Francisco Villa caía sobre San Blas! ¡Qué buena lección me ha dado mi coronel! ¡Venga para acá, mi sargento! ¡Ahora sí, mi tropa! ¡Que viva la revolución y vamos a gozarla! Señora, yo aquí soy uno de los menos. Digo, hay otros mejores. Yo soy soldado raso.
Si usted me permite, es costumbre andar en esto con mujer. Usted anda solita. Digo, yo no escogí a Naiden. Si usted quisiera. Perdóneme, pues, que haya pensado. Este sí que está re chulo, veaste. No, no. El que me gusta es este. Pero es muy caro. Ah, pues eso sí. ¿Entonces no quieres vender? A ese precio no. Dente 20 pesos por eso. 20 pesos. Si yo tuviera 20 pesos, no estaría aquí en la revolución. Lléveselo. Yo le compro el rebozo. Tómelo, marchanta. Es un regalo. Aprovechese, marchanta. Lléveselo, aprovechese. Dóblaselo y dáselo al coronel. Para una de sus mugrosas. Yo no la quise ofender. No, coronelito. ¿Cómo iba a querer? Pero quédese con su zarape, como yo me quedé con mi botella. Esto no es echar bala. Pa' novio me queda muy de al tiro. ¿Entonces en qué quedamos? Bueno, me llevo la cotorina, la más barata, pero con mis centavos. No sea usted así. Yo solo trato de buscarle el modo. Pues le va a costar trabajo, porque no es tan fácil. Tendrá que llevarme flores. Pues yo le llevo sus flores. Al cementerio, pa' cuando me muera. Porque en esta vida no me va a encontrar ni el modo. Dame el zarapito. Soy yo, pues. Le traigo regalos. Váyase, ya cerré la puerta. No quise esperarme a que se muriera para traerle flores. Y dije mejor de una vez. Y aquí están. Y una botella del caro por si otra vez me quiere convidar. Y su zarape que le gustó de a 20 pesos. Yo solo busco una vez. Yo muchas. Pues conmigo apenas van dos. Ya le dije que le iba a costar trabajo. Ni quiero sus flores, ni quiero su botella, ni quiero su zarape. No tire el zarape. El zarape le gustó y se le va a ver muy bonito. Suélteme. No lo tire. Suélteme. No tire el zarape. Nunca le pegue a un hombre. Nunca. Desnúdese. Ahora va a ser mujer. Desnúdese. Thank you.
¿Qué tal, mi capitán? Buen tal, mi coronel. Aquí haciéndole la lucha. Bonito San Blas, ¿no? ¿Listo? Aguárdese tantito. ¿Ya? Ya. Quietos. ¡Muy bonito! Gracias. Que le aproveche, mi capitán. Igualmente, mi coronel. Cuando yo era chiquillo, tomaba hielo raspado. Pues cómprame un raspado, pues. Me gustan tus ojos, coronel. Cuando miraste a Zúñiga eran negros. Y cuando le hablaste a Ventura parecían dos perros. Y anoche brillaban y brillaban. Y ahora están echaditos. Se están riendo. Es la primera vez que me ven así unos ojos. Te voy a querer mucho. ¿Te acuerdas cuando me reí de ti? Y luego me volví a reír. Pero ya para que me vieras. Y tú no me mirabas. Por eso fui a comprarte la botella. Porque no sabía otra manera de decirte que ya me dolía no estar contigo. ¿Sabes qué? Yo hubiera querido que me mataran en la batalla. Para que sufrieras mirándome muerta por tu culpa. Qué bueno que no me mataron. Antonio Zeta. Nadie se llama Zeta. Qué bonito te llamas. ¿Sabes? Aunque he estado llena de hombres, ahora voy naciendo. Te voy a querer mucho, mi corazón. Sí, pues. Ahora tómese su nieve de flores. Apasionado por una mujer. Solo borracho disipo mis penas con las copas llenas para divagar. Y si tú fueras legal con mi amor, tú gozarías de mi protección. Qué mujer tan bonita y tan apenada, pues. Le dicen la viuda, pero es una señora. Y es media rijega, mi coronel. No le hace caso a nadie, ni quien se le acerque. Ya no me guardes rencor. Yo no mando. Cumplo órdenes. Y he de cumplirlas sin averiguar su justicia. Sin saber de caras, sin saber de nombres. Siento lo que le hice. Y si en mi mano estuviera devolverle lo que le quité, lo haría con gusto para no verla llorar más. Me dieron esto. Su revolución me dio estos centavos por la vida de mi esposo. Siento como si se hubiera traicionado a sí mismo. Él no quería matar. Hubiera podido prestar un gran servicio de otra manera. Pero ni siquiera lo escucharon. No sé dónde quedó. Entre todos esos muertos que nadie conoce. No piense así. No estamos ahora para escuchar palabras. Los que saben decirlas, ya luego vendrán. Ahora se trata de saberse morir. Por desgracia, pues. ¿Qué va a hacer? Conejos fue tomado por los federales.
Quemaron el pueblo. Allá no puede ir. Y nosotros nos vamos de aquí a 2 semanas. Me quedaré en San Blas. Júntese con nosotros. Necesitamos mujeres como usted. Cuídese. Y si algo necesita, avíseme. Y más soldadera que ustedes. Hasta que te vi trabajar, cucaracha, ¿qué se siente ser vieja? Consíguete otro marido y verás. Bonitos modos, ¿verdad, mi coronel? Los de la señora. ¿Para qué se me apuró si para allá iba? Nomás para alcanzarte. No sea que conmigo no te quitaras el sombrero. Que se anda fijando. Yo a usted la quiero, pero ella es una señora. ¿Yo? ¿Qué soy? Ya lo sabe, usted es mi mujer. ¿Usted para qué quiere cumplir? Pues eso sí. Voy a salir unos días y regreso. Voy por órdenes. ¿Voy contigo? No. Usted me espera, ya lo sabe. Sí, mi coronel. Pero no se me tarde. ¿Tiene hombre que dé la cara por ella? Pues que se busque uno. Buenas mañas no le faltan. A lo mejor a la señora no le gustan los Juanes, cucaracha. ¿Por qué me ofende? ¿Qué puede importarle lo que yo haga? No me eches sermones ladinos, que yo no busco recodos para taparme las ganas. Aquí todos saben eso. En la bola hay que reparar para encontrar un buen jinete. Y eso es lo que tú quisieras, para no andar buscando tiliches de viuda. Está usted en el templo. ¡Estoy en tu abuela! Ponte a reparar si quieres. Yo no sé reparar. No soy rodadora. Creo que así les dicen a las que sirven de todo. También les dicen mulas a las que no sirven para nada. Porque aquí se pelea o se ayuda a pelear, sin revilgos de puleca. Qué bien defiende su oficio. ¿Y el tuyo? ¿No chillabas porque te quitó tu hombre la revolución? La revolución te lo repone. Allá afuera hay muchos. Alguno de servir pa' más que tu viejo palabrero. Ninguno.
Mi esposo valía más que todos tus jinetes de ayer y hoy. Pero podría darte gusto si el único hombre que hay aquí no tuviera dueña. Y aunque la dueña no sea más que una... ¡Quítaselo! ¡Quítaselo derecho! Con lo que tengas. Lo que tengo es mucho para ti, soldadera. Por una mujer la di. Perdí la tranquilidad. Fue dura jornada, mi coronel. Vaya avisando a la gente. Tenemos unas horas para dormir. Paz y buena noche, mi coronel. Como no tenía conciencia y era una mala mujer, se largó con mi querencia para nunca jamás. Una botella, don Cosme. Del caro. Sí, mi coronel. ¿Es él? Valentín Razo quiere conocer a Antonio Zeta y echarse una copa con él. Para servirle, amigo. Mejor yo la sirvo y usted se la toma. ¿Y a honras de qué? A honras de puritito gusto. No, no se vaya. Y a honras de las casualidades. Los dos somos coroneles villistas. Y los dos hemos hecho fama de hombres. Y los dos... sabemos de la misma mujer. Puede que ella ya no se acuerde, pero yo todavía la saboreo. Lo felicito, don Zeta. Y si no fuera porque me merece respeto, le pediría que me convidara de su turno. Sus palabras son de poco vivir, amigo. Y usted parece querer vivir poco porque habla mucho. ¿No dio color el tan mentado Zeta? Ese hombre es de mucho coraje, mi coronel. Mejor no le busque. ¡Coraje lo tengo yo! Y la vieja la tiene el rajao ese que no se quiere matar por ella. ¿Cómo pude querer esa mujer? Disculpe la violencia, mi mayor. Y échese una conmigo. Usted sabe que ando envenenado. La he seguido desde lejos. La sueño. A ratos quisiera verla muerta antes que viviendo de compromiso. Y la encuentro viviendo de compromiso. Y mire nomás con quién. Hablé de pura soberbia. Y ahora ya ni modo. Pero la mera verdad parece que ese coronel es mucha pieza. Y ahora el compromiso lo tengo yo. Se envuelve en él.
Qué bueno que llegaste. Te esperé todas las horas. ¿Cómo te fue? Me encontré con un cristiano que se llama Valentín Razo. Es un cristiano recio, duro de hablar. No se ve poca cosa. Yo creo que tú lo conoces. ¿Por qué? Parecía hombre dolorido de haberte tratado. Valentín Razo. No lo conozco. ¿Qué te pasó? Nada. Quebré un vaso. Lejos y tengo su palabra de regresarse conmigo. Ese es el cristiano. Valentín Razo le está pidiendo perdón por las injurias. No se quede con mis palabras, coronel Z, para que yo no me quede con la humillación. Créeme, no me acordaba. No guarde esa mujer de mala ley. Sin resolver sus compromisos. Me la quitó no estando yo presente. Y eso no es derecho. Pero ahora ya puede responderme. Y aquí estoy para escucharlo. Aquí lo espero, coronel. Usted es hombre. Y yo soy hombre. No le saque de probarme que es más hombre que yo. Ya me aventajó una vez. ¡Ahora bájese! ¡Bájese acá abajo! ¡Que lo estoy esperando para matarnos como Dios manda! Lástima de hombre. O lástima de mí. Sí, pues. Thank you.
demasiada mala sangre, mi coronel. Esa mujer no merece reflexiones. Bueno, pues yo nomás digo. Ahí guárdemelo para después. Un traguito, mi coronel. Bueno. Gracias, mi capitán. Da gusto ver que vino con nosotros, señora. Me llamo Isabel. ¿Isabel? Iban los tres en silencio. Sus pensamientos rumiando, mientras el destino ciego los hilos iba tramando. Me moría cuando ese hombre te gritaba y tú saliste a matarlo. Luego te esperé toda la noche. Ese hombre se murió porque la quería. Y no le diga a ese hombre como si no lo hubiera usted conocido. Pues no me importa que se haya muerto. Me duele que lo mataste tú y no te perdonas. Y que me eches la culpa y no me hables como si fuera yo basura. No le he hecho la culpa. La culpa la tengo yo por no haberle perdonado su soberbia a Valentín Razo. O se lo hubieras perdonado y me hubiera ido con él. Si tanto te pesa un muerto. Ya se te olvidaron los que mataste en San Blas. No se me olvidan. Pero esos fueron para la revolución. Y este fue para que gozara yo a una mujer. Cuando murió Valentín Razo, me acuerdo que el aire le pegó en los cabellos. Y entonces me la imaginé a usted como me gusta. Esperándome allá arriba, envuelta en el zarape. Y me dio mucha vergüenza. Yo la quiero, mire. La quiero, pero no sé por qué siento que ya no debo quererla. Ya pa' qué la entretengo. Todas esas cosas no son tan fáciles. ¿Cómo fáciles, mi chula? Si ya de mirarla estuvo suave.
agradezco, pues, que haya venido a platicarme. A veces se siente uno arrinconado y le hacen mucho bien las palabras. Siempre recuerdo el cariño que me hizo. Allá en el atrio, cuando yo más necesitaba que alguien fuera amable conmigo. Sentí su mano en mis cabellos. Y esa fue la primera suavidad desde aquella horrible batalla. Su mano en mis cabellos. ¿Por qué me haces traición, Antonio? Ya no vales para nada. Me echas a que me queme sola con el muerto y cuando vuelvo ya me estás pisoteando. No vales para nada. Ni eres hombre de ley para el cariño. Y tú, buenas mañas si tienes, pero pa' hembra contra mí te falta. Piruja de asentado. ¡Ya me dio asco este chiquero! Le mentí, coronel. No me importa la furia de esa mujer. Ni me importa que llore. La quiero lejos de aquí. Lejos de usted. Sola, entre todos estos hombres, días y días, y noches que no acaban nunca. No quiero más soledad. No me escuche, coronel. Tenía que decirlo, porque me he contagiado de este modo de vivir. Como usted quería. Le ruego que no me escuche. Ojalá yo pudiera ser una soldadera. Pero aquí resulto extraña. Hasta para usted, coronel. Déjeme en el próximo pueblo. Le agradezco tanto que me haya pedido quedarme. Pero no puedo. No debo quedarme ya. Mujeres. Si me quieren, se creen. Si me olvidan, se olvidan. Solo orgullo tengo que a nadie le sé rogar. Ay, que la chancla que yo tiro no la vuelvo a levantar. Olé, canta ahora, en el puro corazón. No le están cantando a usted, me están cantando a mí. Ahora cántame una en la que diga que Antonio Zeta es el hombre más perjuro del mundo. El más perjuro. ¿O no me sé ninguna que hable de él? Pues qué mendigo, que ni a canción llega. Ahora, don Bonnie, beba conmigo para brindar contra ellos. ¿Contra quiénes? Contra los hombres, pues. ¡O contra los puercos, que es lo mismo! Pero si yo también soy hombre, mija. En los puros recuerdos, mi viejito. ¡Empújeselo! A ver si se recupera, para que le venga el insulto. Tú también, Lola. Aviéntate otra puñalada, que se la vamos a dedicar a ese hombre traicionero. Sale, mana, porque a tu coronel se lo lleve la tostada. Mi coronel. Ese rajado ya está con su lagartona y ojalá se le pasme. Oye, vieja, me extraña. ¿Qué te extraña? Que les hayas dejado el campo sin más ni más. ¿Cuándo me has conocido, rogona?
Se ve que te duele mucho el tal Z. Me han jalado sus mecadas, pero él me importa esto, mira. Y al que no le guste el fuste y el caballo no le cuadre. Morenaza, si vas a hacer chuza, empieza conmigo. Ya me llenó de piedritas el buche estar oyendo zumbar sus zetas. No me gusta la zeta, ni me gusta el zeta. A ver, desgraciados hocicones, cállenme si son tan salsas. A ver, entonces, ¿para qué peleamos? No, no, no. Fue cierto. Contesta. Lo soñé, fue cierto. ¿Qué cosa? Que estuve echando una bola de habladas contra un hombre que quiero. Fue cierto, hermana. No las creas, Lola. Él no es como te lo he pintado. Es un hombre muy hombre. Y lo traigo aquí. Ahora lo veo todo claro. Me levantó hasta su altura y me dio la oportunidad de olvidarme de mí. Y no supe apreciarlo. Te duermas, Lola. Necesito que me oigas. Ya te oigo. Yo no soy más que basura. Pero ves esta basura que soy. Pues si hay algo en mí que no es basura. Voy a tener un hijo, Lola. Un hijo de Antonio Zeta. Y nadie puede ya quitármelo. El de mí no tiene nada. Bueno, una cruz de oro. Pero yo tengo a su hijo. Voy a hacer que sea como su padre. De ojos valientes. Y la voz así, medio ronca cuando está enojado. Y suavecita otras veces. Y voy a quererlo mucho. Y voy a pedirle perdón. Y voy a soñar otro ratito, Lola. Soldadera de chisguete. Te voy a dar tu baja. No me diga, coronela. Mi cruz. Te dio mi cruz. Ríete ahora, como en la iglesia, ¿te acuerdas? Ríete. Dame mi cruz y quédate con el mendigo traicionero. Me da vergüenza tener un hijo de él. ¿De él? ¡O de la tropa! Coronel. ¿Por qué se regresó, mi capitán? Según sé, don Venustiano Carranza no ha ordenado esta marcha. No es que quiera recordarle que soy carrancista, mi coronel. Yo tengo órdenes de hacer lo que hago y me las da Pancho Villa. Si los jefes no se entienden, ya luego se entenderán. Ese no es asunto mío. Vaya usted al frente, mi capitán. ¡Coronel! ¡Se están desgreñando sus viejas!
Mi coronel, este quiere que... Yo le permito que vaya usted al frente de la columna. Está bien, mi coronel. La regalo. No, yo quería una bala. En los cascos del caballo suena el polvo del camino. Ya se van llorando cariño, un cariño mal logrado. Está la orden de mi general Villa, mi coronel. Léamela, pues. Dígame. Señor coronel Antonio Cid. Marcho sobre Zacatecas ahora mismo contra la voluntad de Venustiano Carranza. Reúna contingentes leales y deme alcance. Considere a los partidarios de Carranza como traidores a la revolución. Firmado General Francisco Villa. Antonio. Antonio, tú me enseñaste a disparar un rifle, a pelear sin miedo por la revolución, a comprenderla. Pero esto no es la revolución. Si cumples la orden de Villa, aquí habrá una matanza inútil. Antonio, rompe ese papel. Voy a darle cumplimiento a ese papel. Entiendo que le ordenan matarme, mi coronel. O que yo lo mate a usted. Eso entiendo. Pues entiende mal. Lo que me urge es que se cumplan las órdenes de mi general Villa. Si usted está con Carranza, tome su gente y váyase. Porque esta plaza es mía, mi capitán Ventura. No sé quién tenga la razón, pero lo que sí sé que con Francisco Villa, con Venustiano Carranza, tenemos que tomar Zacatecas. Y yo pienso que usted me gusta para mi coronel. ¡Viva la revolución! ¡Viva la revolución! ¡Viva la revolución!
Zacatecas. Esta es la grande, mi coronel. Que Dios nos acompañe. Debía haber nacido. Ayúdame. Entrale. Se te va a morir. Está bien atravesado. Se te va a morir. ¡Ja! ¿Y para qué lo quieres? Para que conozca el sol y el río. Para que corra por el llano. ¿Qué va a darle la miseria a tu muchacho? Y más con la vida atravesada que va a llevar. Si es que ya no la acabo ahí adentro. No importa que yo me muera. Nácelo vivo. Nácelo vivo. Ya no tiene remedio. Ahora mejor le damos unos tirones para jalarlo. No sea que te acabes tú también. Te doy lo que sea. Lo que tú quieras. Pero nácelo vivo. ¡Aguántate! ¡Ah! ¡Agárrate fuerte! ¡Aguántate! ¡Ay! ¡Viene Pancho Villa! ¡Viva la revolución! Buenos días, padre. Buenos días. Vengo a que me lo bautice. Ajá. A ver, a ver. Ya está muy grandecito. ¿Por qué hasta ahora? Es que me daba vergüenza entrar a la iglesia, padre. Pero ahora vengo desde lejos. Supe que su padre iba a pasar por aquí. Y se lo quiero enseñar. No lo conoce. Qué bueno que viniste, hijita. Padre. Él viene con otra mujer. Yo antes sabía hacer estas cosas, pero ahora... No te preocupes, hijita. Yo te lo bautizo y tú se lo llevas a enseñar.
¿Cómo se va a llamar? Antonio, ego te baptizo, in nomine Patri, et Fili, et Spiritu Sancti. Amén. Ya vienen, padre, ya vienen. Gracias, muchas gracias. ¿Esta es la tropa del coronel Z? ¿Esta es la tropa del coronel Z? ¿Esta es la tropa del coronel Z? General, lo mataron en la batalla de Zacatecas. Aquí termina.